Kairogyan da ito panagsanto Rosario itinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Mamati aki ti Diyos Ama, ken Kabalin amin. Ano marsuat ti langit kindaga. Mamati ak met ken Jesucristo agbubugtong anak na kinapo tayo. Timao ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Berhen. Nagtutuo kiti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tay ket na itanem. Imulog iti lagi tinatay. Nagungar ti may katlungal daw. Imuli sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos sama manakabilinan. Agapunto sa jay nga may mahukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Pacheck met sa Iglesia Katolika. Ti panagririnano dagiti si Santos. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Kita dantumet panagunga ti bagi ken biyag agdanayon namin. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinake mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi ti patinayon ni aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nyo manugo ti sulisog, salakan nakam keti dakes. Ave Maria napno kati grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na kasatan kadagiti amin na babay ket na kasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria napno kati grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na kasatan kadagiti amin na babay ket na kasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria napno kati grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na kasatan kadagiti amin na babay ket na kasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi bunganay kastamet nga nyawan ti inggana. Tumo na ang misteryo, anagloriaan, so ti panagungan ni Jesus. Idi nakalabesen ti aldaw, panaginanana, gimatang da Maria Magdalena, Salome, ken Maria nga ina ni Santiago, iti bangbanglo, apang sapsapuda iti bangkay ni Jesus. Iti agsapa, idi lumgaken ti init, iti umunang aldaw, ti lawas, napainda iti nakaitaniman ni Jesus. Iti dalan, kinunada iti maysa ken maysa. Sa sinunto ti kasautayo, amang itulid iti bato, anay serra iti tanem. Ngam iti kitaen da ti tanem, nakita da anay tuliden ti bato. Simrek da iti tanem, ket nasdaaw da, tada nakita da nga agtutubo, alalaki nga agtugtugaw iti makanawan, ken nakakawes iti puraw. Kinuna ti lalaki, di kay masdaaw, amok asapsapulan nyo ni Jesus at taga Nazaret, anay lansay ti krus. Awan ditoy, napagunga ren, kitain nyo, adda ti diso, anakay kabilan da ken kuana. Ita, ingkay ibagada ito'y a mensahe kadagiti adalan na. Agraman ni Pedro. Umununan to ngem da kayo mapanijay Galilea. Makita yon to sa jay, akas kinunana kada kayo. Mamata. Amaming adat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Tumteng kumati pagariam matungpal kumatinake mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi patinayon ni aldaw. Pakawanem dagiti basol mi kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakammet baybayan nyo manugo ti sulisog, isalakan nakam keti dakes. Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol.
Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, kat na ingasatan matibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, kat na ingasatan matibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, kat na ingasatan matibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, kat na ingasatan matibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, kat na ingasatan matibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, kat na ingasatan matibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, kat na ingasatan matibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, kat na ingasatan matibunga ti tiyan mo, an Jesus. Gloria Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang nagbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ti may kadwa, Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamat itakin tiyak nga na niya wanting gana. O Jesus ko, pakawanan katibas-baso ni. Spalin na kampi apo isa din perno. Itulungan mo na karawas sa dilangit, nang nangrunang kadagiti makasapul, unay ti kaasin. Ti may kadwa, nga naglorya na misteryo, ti uili ni Jesus sa dilangit. Ama, Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Daytoy ti naisurat. Masapul nga agsagaba ni Kristo ken agungar iti may katlungal daw. Itinagan na maikasabanto kadagiti amin a nasyon. Manipod Jerusalem, ti mensahe maipapan ti panagbabawi ken panakapakawan dagiti basbasol. Da kayo ti nakakasi kadagitoy. Ita ibaon ko kada kayo tin kari ti amak. Di kayo ngarod pumampanaw iti syudad agingga iti maawat yu ti panakabalin nga agapo sa dilangit. Kalpasan daytoy impan ni Jesus dagiti adalan na iti ruwar ti syudad. Idi demteng da ijay Betanya ingato na dagiti ima na sana benendisyonan ida. Iti binendisyonan na ida, pimanaw iti matang daket nayuli sa dilangit. Nagdaydayaw da ken kuana ket nagsublida asiraragsak iti Jerusalem. Kanayon nga dada iti templo ngagdaydayaw iti Dios. Pampanunot, natibker anamnama ti kasunganit ti parparawpaw a pamati. Mamati iti pakasengkedan a kinapudno adumteng ti panungpalan na. Ni Maria ti ina ti maiparbeng nga inanama. Ipapapati tayo kadi ti sumurot kadigiti galad nga awan pagkurangan na. Ken si papakumbaba nga imparangarang ti di natulawan a puso ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Tumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo dito'y dagakas. Itdem kada kam Kantal daw ito, iti kanin
aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Dagiti nakabasol kada kami. Nila kamet baybay ano manugot ti sulisog salakan. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, kitnenggasatan met ti bunga, ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasti po nga na'y kastamet, tagnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, Ispala na kampapoy sa dimpyerno. turong mga pa sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kasin. Ti maikatlo na gloria na misteryo ti ulog ti Espiritu Santo kadagiti apostoles. Ididimteng ti aldaw ti Pentecostes na ornong daamin iti maysa lugar. Pagamuan, nakangegda iti dumanarudor ang nagapu sa dilangit. Kasla ungor tinapigsa nga angin ang nang punno itintero a balay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy ang nagwaras ken saggaysa ang nagdisoy ti tunggal maysa kadagiti adda sadyay. Iti kasta napnuan da amin ti Espiritu Santo ket nang rugida nga agsao iti naduma-duma a pagsasao kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda dagiti relisyoso at tao nga agnanaed ijay Jerusalem ang naggapu iti naduma-duma pagilyan ditoy lubong. Idi nangegda ti dumanarudor nagsasangpet iti adu at tao. Nasdaw amin anang nangegda ida nga agsasao kadagiti bukod da a pagsasao. Gapu iti napalalo si daaw da kinunada. Saan aya taga Galilea dagitoy at tao?
panpanunot. Nakikaysa ni Maria iti karkararag dagiti apostoles iti panagdawat da ti Dios. Tapno ibukbuk na ti Espiritu Santo ti Iglesia akas in karine so Kristo adda dagiti pananglais tayo iti simbaan ket inyad dayo tayo ti bagi tayo. Wenno agkarkararag tayo kadi para iti baro ayo ulog ti Espiritu Santo ket sikakaysa tayo iti karkararag ni Maria. Adda kadi panakipagkararag ken panakipaset tayo iti napabaro nga iglesia babaen kadagiti sisa. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw ko matinagan mo dumteng ko mati pagariam matungpal ko matinaken mo dito idagakas sa dilangit. Itdem kada kantel daw ito iti kanen mi ti patinayon nyal daw. Pakawanem dagiti basol mi kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nyo manugot ti sulisog isalakan na kamket iti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbaso. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na hingasatan kadagiti amin na babay ket na hingasatan matibungo ti tiyan mo an Jesus. Gloria Santa Maria ng ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay, kas tamet tangin tagnanayon niya wanting gana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, spalan na kami tapoy sa dimpyerno. Itulong amin nakaruwat sa dilangit nang langruna kadagiti makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat ano gloryaan na misteryo, ti panakayulin ni Berhen Santa Maria. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak ti kararawak, gapu iti Diyos na mingisalakan kanya.
Ta nalagipnak, siyak ananumu nga adipen na. Ket manipod ita, awagan dakto anagasa dagiti amin at tattao. Gapu kadagiti na indakla na bambanag, nga inaramid kanya, ti man nakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipod iti maysa akapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti panakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti natangsit at tattao, ken amin agandatda. Inikat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pininnek na dagiti mabisin, kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amatayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akaasya ni Abraham, ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Pampanunot. Lagipem ti kabibiyag ni nainggasatan na Berhen Maria, ken dagiti galad asibubuslon, amasarakan iti panagbiag na. Iti kanayon na panangbirbirok na iti Diyos, iti amin na banbanag. Nagtalay na ed, anapudno, agingga ken patay. Sa naiyuli asibibiyang, ken kakararawa sa dilangit. Napudno tayo kadi ken Apo Jesus, akas may sa ang anak ti inana, ket kan kanayon laeng nga kamang tayo iti na inanaan, apan ang ibabae ti dinatulawan apuso na. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo. Dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga ka sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanin mi patinayan niya aldaw. Pakawanem dagiti baso miya kasmet pamakawan. Kadagiti nakabasol kada kami. Dinakamit baybayan nyo manugot ti sulisog, salakan na kamket ti dakes Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbaso. Itakan nito oras ti papatay mi amin. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbaso. Itakan nito oras ti papatay mi amin. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol. Itakan nito oras ti papatay mi amin. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol. Itakan nito oras ti papatay mi amin. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakan nito oras ti papatay mi amin. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakan nito oras ti papatay mi amin. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakan inton oras ti papatay mi amin. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babay, ket ingasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol.
itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka, sikati na yung gasatan, kinabang, yung gasatan matibong at tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami yung managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka, sikati na yung gasatan, karigita amin na babay, tanang gasatan, tibong at tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami yung managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos, yung sa Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamat itaken ti agnanayon niya wanti inggana. O Jesus ko, pakawan yung tibas-basol mi. Spalin na kami tapoy sa dimpyerno. Turong mami nakarawas sa dilangit na nangaruna dagiti makasapol unay ti kasi. Ti may kalima na gloria ng misteryo, ti panakabalangat ni Berhen Santa Maria. Nagparang iti langit, ti sabali ang nakaskas daaw, apagilasinan. Adda babae ang nagkawes iti init, ken agtugtugaw, anay saad kadagiti dapan na iti bulan. Iti ulo na adda korona, abinukel ti sangapulo ket dua abituen. Amaming panpanunot. Nagtanok ti pamadayaw, ngayon paay tinasantuan at Trinidad, iti nainggasatan a Berhen Maria sa dilangit. Ti nakabalangat na, a reyna ti langit kendaga, reyna ti amin a puso, nukastoy at ti pamadayaw, ngayon paay kenkwana ni Jesus, at dakad pa'y sa bali, anam namain tayo nga agpaay kada tayo, akan kanayon nga kamang ken si tatalek, ti panangaywan, ken panang salaknib, ti dinatulawan a puso na. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinagan mo, dito'y daga sa dilangit. Daw ito'y takanan mi, ti patinayan ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, kasmet pamakawan mi. Gitin ka basol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog sa lakan nakamket ti dakes sa amin. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dagdakan ka. Sikat na inkasatan kadagiti amin na babae, na inkasatan matibungat siya mo na po Jesus. Katamayan nati Diyos, ikakasi na kami ang managbaso. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na inkasatan kadagiti amin na babae, na inkasatan matibungat siya mo na po Jesus. Santa Maria ang inati Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na inkasatan kadagiti amin na babae, na inkasatan matibungat siya mo na po Jesus. Santa Maria ang inati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na inkasatan kadagiti amin na babae, na inkasatan matibungat siya mo na po Jesus. Santa Maria ang inati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na inkasatan kadagiti amin na babae, na inkasatan matibungat siya mo na po Jesus. Santa Maria ang inati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na inkasatan kadagiti amin na babae, na inkasatan matibungat siya mo na po Jesus. Santa Maria ang inati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na inkasatan kadagiti amin na babae, na inkasatan matibungat siya mo na po Jesus. Santa Maria ang inati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol.
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae na yung kasatan matibong at tiyan mo na po, Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae na yung kasatan matibong at tiyan mo na apo mi nga Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae na yung kasatan matibong at tiyan mo na po, Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasti po nga na ikastami tagganayon ito, mantinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbason mi, ispala na kamta po iti infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasing salver. Salve Reina, Ina ti kaasi, biyagsam iti nananaman mi. Salve sikat kararagan mi. Da kami ang nagtalaw ng anak ni Eva. Agpagpakasi kang ken ka, sumasaynek, nagsangsangit iti daga pagluluan. Ala kumakatalik mi, italyaw mo kadakam, dagita matama manangaasi. Ket inton malpas deto ya pamagtalaw. Ipakitang tu kadakam ni Jesus aneng gasatan na bunga ti tiyan mo. Umanangasi, umanakem, unasami ita Berhen Maria. ikakasi na kami, Santa ngayon ati Diyos. Tapno may kari kami kadagiting karkari niya po mi Yesu Kristo. Kumararag kayo. O Diyos, babayan iti panagbiag, ipapatay ken panagungar, ti bugbugtong anak mo. Inggunudan na kami kadagiti gunguna, tiyak na nayon na panakaisalakan. Ipay mo ka diya babaen, ti panagpampanunot mi kadagiti misteryo na san panunay rosaryo. Tuladen mi dagiti linaon da, Ket makunod mi dagiting karida, gapumit lang ken Kristo nga po mi. Amen. Litanya ken Apo Berhen Santa Maria, Apo Kasya na kami. Kristo mi, Kasya na kami. Apo Hesu Kristo, Dinggen na kami. Hesu Kristo, Timudan na kami. Hesu Kristo, timuden na kami. Diyos Ama ng ilangitan, Kasya na kami. Diyos Anak anang isalakan tilubong, Kasya na kami. Diyos Espiritu Santo, Kasya na kami. nasantuan unay at Trinidad amay may salay nga Diyos, Kasya na kami. Santa Maria, Kakaasi na Santa kami. ngayon nati Diyos, Ikakaasi Santa na kami. Aberhen dagiti Berhen, Kakaasi na kami. Ina ni Hesu Kristo, Kakaasi na kami. Ina tina Diyos na grasya, Kakaasi na kami. Ina anadalus unay, Kakaasi na kami. Ina anatipel unay, Ikakaasi na kami. Ina adiket na ano, Kakaasi na kami. Ina adiket na tulawan, Kakaasi na kami. Ina nga imakulada, Ikakaasi na kami. Ina anadungo, Kakaasi na kami. Ina anakaskas daaw, Ikakaasi na kami. Ina tinaimbag apatigmaan, Ikakaasi na kami. Ina tinamarswa, Ikakaasi na kami. Ina tinangisalakan, Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia, Ikakaasi na kami. Berhen na napnuan panunot, Ikakaasi na kami. Berhen na pagtamdan, Ikakaasi na kami. Berhen na daydayawin, Ikakaasi na kami. Berhen naman nakabalin, Ikakaasi na kami. Berhen naman nangaasi, Ikakaasi na kami. Berhen na pagkamatalkan, Ikakaasi na kami. pagsarmingan tilinteg, Ikakaasi na kami. trono ti sirib, Ikakaasi na kami. puon ti ragsakmi, Ikakaasi na kami. baso na espirituan, Ikakaasi na kami. baso ti dayaw, Ikakaasi na kami. baso ti naisang sangayan a debosyon, Ikakaasi na kami. rosa na ilangitan, Ikakaasi na kami. tore ni David, Ikakaasi na kami. tore a marfil, Ikakaasi na kami. balay a balitok, Ikakaasi na kami. lakasa ti tulag, Ikakaasi na kami. ruangan ti langit, Ikakaasi na kami. bitwen ti agsapa, Ikakaasi na kami. piya dagiti masaksakit, Ikakaasi na kami. taklin dagiti managbasol, Ikakaasi na kami. liwliwa dagiti naladingit, Ikakaasi na kami. tulong dagiti Kristiyano, Ikakaasi
Ikakaasi na kami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti martir. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti konfesor. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti berhen. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti amin na sa santo. Ikakaasi na kami. Reyna ana itao adi namulitan ti basol atawid. Ikakaasi na kami. Reyna ana iuli sa dilangit. Ikakaasi na kami. Reyna tinasantuan a rosaryo. Ikakaasi na kami. Reyna ti pamilya. Ikakaasi na kami. Reyna ti kapya. Ikakaasi na kami. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong. Ispalan na kamapo. Kordero ti Diyos ang maikat kadagiti basbasol ti lubong. Indingan na kamapo. Kordero ti Diyos ang maikat kadagiti basbasol ti lubong. Kasya na kamapo. Kararag ti pamilya. Apo Diyos, sika ti pagtaudan ti amin na pamilya dito'y dagaken sa dilangit. Babaen ken Jesucristo nga anak mo anay pasngay babaen iti babae. Ken Espiritu Santo agbubuayan tinadyasan nga ayat. Ipaay mo kadiya tunggal pamilya dito'y daga. Ket agbalin na pudno a pagtaingan ti ayat ken biyag. Para iti sumaruno a kapututan. Aramidem ang babaen ti grasya, maidalan iti umiso amin na panpanunot, ken aramid dagiti nasawaan. Agpaay ti pagimbagan ti pamilyada, ken iti amin na pampamilya iti sangalubungan. Itden na masarakan dagiti agtubo, iti pamilya tinatibkera panarabay, akasmayan nako iti dayaw ti tao, ken iti panagdakkelda, iti kinapudno ken ayat. Ipaay mo a babaen ti ayat, a pinapigsa ti grasya ti sakramento ti matrimonyo. Pasengkedan na bilbilig, ngem ti amin na pagkapsutan, ken pakasuutan, ano daduma, masapol ang mapadas sa gagiti pamilya. Babaen iti panangibabae, tinasantuan na pamilya, tinasaret, aramidem anabunga ti iglesia. Iti sangalubungan ang misyon na, iti pamilya babaen ti pamilya, dawaten mi dagitoy babaen ken Kristo nga apo mi, isuadalan ti pudno ken ti biyag, iti agnanayon ngawan inigana. Amen. Ikakaasi na kami santangay na ti Diyos. Kap na may kari kami kadagiting karkari na apo mi ay so Kristo. Nang ibaon ka, Apo, Itinasipsipet ngagserbi ti iglesia. itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.